Shalom. Um, selamat lemai ngagai kitai menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Malam tu kitai datai baru gempuru baru taja kitai lama udah enda betemu. Aku arap semua kitai gaga ati, lantang ati ba kitai sama-sama ulih begempuru ba chara online begitu. Puji ke nama Tuhan nyadi dalam Tuhan Jesus lebuh kitai ulih begulai enggau pangan diri walaupun kitai enda bepeda nyata betemu tubuh nya tang semengat kitai roh kitai begulai. Amen menyadi. Nyadi lemai tu kitai belajar baru nitihka chara kitai ngelama tu taja pun kitai enda di gerija kitai online begitu aku arap kitai sama-sama uhh temegah ati laban Tuhan tu enda ngasuh kitai ngetu bejaku enggau iya nyembah iya muji iya ngemesaika nama iya ngemuliaka nama iya laban iya endang Allah Taala patut disembah patut dipuji kitai belama. Nya alai kena kitai belajar ngelai hari dua begitu. Saya terima kasih mega ke raban gerija kitai udah meri peluang ngagai aku jaku ba hari minggu begitu eh ba hari dua begitu. Nya alai enda mayuh tai pelajar kitai aaa lemai tu kumbai kitai ba siti ayat dulu terubah rubah iya kena kitai berengkah. Kitai meda ba Matthew menyadi Matthew 22 ayat 14. Ayat tu pandak amat tu. Nya ko tadi tu. Ayat 14 ba Matthew 22. Laban mayuh dikangau tang mimit aja dipilih. Nya mih tajuk iya. Kena kitai nyemula ke empuru kitai lemai tu. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus kitai dulu besampi nyerahka jaku Tuhan tu ngagai pengidup kitai awakka kitai sama-sama betatika iya beratika iya nama reti ti nya. Mari kitai besampi dulu. Allah Taala Apai kami ti di serega. Allah Taala Tuhan ti ngaga semua utai ti pemadu bekuasa. Tuhan iku aja ti disembah kami nengah Anak Nuan Jesus Kristus ti datai ke dunya tu. Ti udah nebus kami, ti nyadi penebus kami, ti nyadi penyelamat kami, nyadi Tuhan kami. Iya nya enda nuan empu ke datai di dunya tu nyadi mensia. Terima kasih Apai malam tu kami besampi awakka nuan terus muka perunding muka pengidup kami awakka jaku nuan walaupun iya enda mayuh mimit seka dua panjai pandak enda jaku nuan patut kami deka meretika iya nyelai awak ke nuan terus enggau kuasa Roh Kudus nuan lemai tu nyelidi kami semua kami sama berunding sereta Minta ngagai nuan penemu awakka kami meretika jaku ajar nuan ari Bup Kudus nuan. Nadai kuasa ke ulih ngenagang kami. Taja pan kami kena tagang jalai ku keli tang pengawa nuan ti datai ngagai pengidup kami nadai ulih ditagang sapa-sapa laban nuan Tuhan ti bekuasa di atas segala kuasa. Terima kasih Apai sampi nyerahka. Semua utai ke diajar kami lemai tu ngagai jari nuan. Ngagai pengidup kami awakka terus kami baru mati ke iya lalu ngingatka iya semua ajar nuan nya pulai ke pengidup kami. Awakka kami terus diberkat nuan dalam semua pengidup kami ke arapka nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Sampai kami minta semua tu di dalam nama Jesus, Juruselamat serta Penebus kami. Amin. Puji ke nama Tuhan nyadi dalam Tuhan Jesus. Pelaba aku kitai sama nemu reti jaku tu tadi ti nyebut mayuh dikangau. Tang mimit aja ke dipilih. Nyadi dalam Tuhan Jesus nya endang amat laban tiap-tiap iku kitai udah dikangau. Ke Allah Taala. Udah dikangau, udah ditempa Iya, udah digaga Iya. Sebedau kitai ada pun Iya udah ngelala kitai siku-siku. Iya udah ngambi kitai, udah ngaku kitai. Sebedau kitai datai di dunya tu. Nya alai ari tegal nya menyadi Tuhan Jesus. Nya meh pengasih Allah Taala ba semua kitai ti dikangau. Lalu ke nya mega mayuh ga kitai tadi kena pilih enda dipilih semua. Lalu pengidup kitai mensia tu siku-siku nadai sebaka dalam chara kitai idup. Nya alai ba pengadang kitai betiap-tiap iku kitai ti arap ulih ngambi penetap ati, penetap reti ti nyadi nyata dalam pengidup kitai ti udah kena kangau iya. Nya alai menyadi dalam Kristus kitai deka belajarka dua pekara meh tu. Penting enda tu deka di kingat ke kitai taja pun mayuh pekara bukai tang aku mai dalam dua pekara aja iya nya deka nyadi dalam pengidup kitai maya kitai udah di ada ke di dunya tu. Laban kitai patut nemu nama reti kangau Tuhan enggau kitai lalu udah nya tadi iya lalu milih kitai mega. Taja kitai enda semua kena pilih iya. Pilih tu tadi ukai reti nya kitai ti enda dipilih lalu enda dibai ke serega ukai pia iya lagi kitai berati ke nama reti kangau lalu pilih. Dalam bup Isaiah 43 ayat ti ke satu ayat ti terubah mega bisi mansa ti pekara ti deka dipelajar kitai. Iya ditu madah bentang Isaiah 43 ayat Satu A tauka satu B tu. Ba ujung nya, aku udah ngangau ke nama kita siku-siku laban kita enda enggai aku. Nya jaku titi ke tu dikingatka kitai lemai tu. Allah Taala ngangau tiap-tiap iku kitai. Iya ngangau laban enti nadai ari iya, kitai mega nadai bulih utai lebih agi tulung jaga pengidup kitai. Nya alai kenya mega ba reti jaku bukai diajar ba bup John 15 ayat lima. Reti nya kitai endang sama-sama meruan dalam Kristus. Nyadi iya tadi madah ke diri pun kitai lalu kitai tu tadi dan iya. Nyadi munyi ke bukai reti jaku nya tadi laban kitai meretika jaku Tuhan ti udah milih kitai ti ngangau kitai ti kitai tu endang sama-sama diberkati dalam pengidup iya. Kujung ke kitai meda bup Isaiah tadi aaa ba 43 tadi ayat empat. Mega kitai beratika ba entang B ke aku udah ambi ke aku enda dibacha ku abih nya ba kitai. Ku iya ditu madah ditu ayat empat. Laban aku ku iya ditu sayau ke kita. Enggau laban aku rindu ke kita. Lalu meri ka kita basa. Kebuah Allah Taala tadi mengaya ngangau ka kitai menyadi laban kitai tu disebut mensia amat berega ba mata iya. Mayuh chara kitai tu berega ba mata Tuhan, kitai ga meda kitai ti dipilih sechara gawa ke iya di dunya tu bisi nya nyadi pederi, bisi nya nyadi pastor, bisi nya nyadi pelayan. Semua nya udah kena kangau iya. Enda udah dipilih iya meh kitai tadi. Tang pemilih iya tadi enda sebaka dini endur siku dini endur nuan. Laban chara pilih Allah Taala tu nya nitihka pengidup kitai dipeda iya. Laban iya nemu bagi sapa-sapa kitai siku-siku. Nya alai nya pertama tadi lalu kedua iya pilih Allah Taala ti mega ari peneka iya empu. Ukai peneka kitai ke nyadi tu ke nyadi nya laban iya milih kitai. Lalu pengawa kitai di dunya tu belajarka jaku Tuhan nyadi nembiak ti iya tadi endang enda sebaka ari siku enggau siku. Nya alai kenangka kitai chara jaku pilih kitai meda ba pengidup sida ke dulu ari kitai bansa orang Israel lebih agi ba bup Joshua 25 ayat 15 ke ditu tadi jaku empu tu. Ku iya mensia deka nerima tauka enggai ka kangau Allah Taala. Jaku Yosua dibacha ba ayat ti penudi ku iya tu, Tang aku enggau semua kami sebilik deka betuaika Tuhan. Nyadi ditu kitai beratika laban iya nemu diri empu ti endang ti udah dikena Allah Taala tadi ngiring bansa iya maya nya kelia. Nya alai iya enda ulih ngelipakka diri ari ti. Ngereja pengawa ke patut dikereja iya, nya alai iya bendar lalu madahka diri. Semina Tuhan aja meh ke disembah iya. Semina Tuhan aja, Allah Taala aja bisi diketuaika iya. Nya reti nya menyadi enggau singkat iya, kitai enda nitihka sembah aki ini kitai kelia, apai indai kitai kelia tang kitai tadi diatu nyembah Tuhan ke udah ditemu kitai ari jaku Allah Taala empu ke dipelajarka kitai ngelama tu. Ari pun kitai ke udah nerima Tuhan Jesus, ari nya tadi kitai lalu nemu kitai udah nemu Tuhan Allah Taala kitai endang patut disembah kitai ukai bala petara kini kitai kelia, kini kitai menya. Jalai nyebut baru ba Isaiah 43 ayat satu terus ngagai tiga kitai belajar. Baka ke surut mansang tu kita bai aku. Tang awakka kitai semua belajar bentang bup Isaiah 43 tu. Ari ayat satu ngagai ketujuh tu bisi sama-sama iya dikena pansa mega reti iya. Nya alai ba uhh tu tadi ba ayat dipeda kitai ngagai ayat satu ari ngagai tiga ba Isaiah 43 tu tadi. Kangau Allah Taala maya kitai agi idup nya kangau ngawa ka kitai diberekatka. Awakka kitai diberekatka. Sereta kitai diselamati. Nya maya kitai ti agi idup tu. Tang deka enggau si sungkai ti lain ke enda enda nyebut nya ga aku enggau kitai laban nya enda iya bisi atur maya iya ngangau kitai pulai ngagai menua iya di atas ti nya di serega. Nya maya kitai uhh nempuh pemati kitai pengujung kitai diau di dunya tu. Nya alai. Munyi ti diajar Rasul Paul mega ba bup Hebrew tauka ba Ibrani semilan ayat 27. Nya kangau Allah Taala udah kitai ninggalka dunya munyi ku aku tadi nya ba pemati kitai. Reti nya menyadi kangau Allah Taala ngawakka kitai tu ti dadi dibicharaka lalu diakimka lalu diadili munyi ku lalu dia kitai lalu nerima ukum iya. Nya nya lah tadi kangau ti penudi nya kangau ke kedua kali. Nya alai kenya mega diajar ba bup Rom 14 ayat 12 nyebut nya alai genap iku kitai deka madah ke pasal diri empu ngagai Allah Taala. Reti nya ngagai dalam Tuhan Jesus kitai ngaku ke semua pengidup ngagai iya dikangau iya pulai ke menua serega kin. Nya tadi reti nya kangau ba pemati kitai. Ngagai kitai enda nyentuh mayuh bendar pemati nya kitai beratika keseluruhan ba Isaiah 41 ngagai tujuh tadi. Allah Taala ngangauka kitai nitihka nama kitai mega. Nama kitai siku-siku. Temu iya nya nyalai menyadi dalam Tuhan Jesus. Amat ku utai mesti nya kitai enda patut nemu iya. Kitai udah nemu Tuhan kitai ti badu bekuasa. Iya nemu semua utai. Iya bisi di sebarang endur. Iya ulih ngereja semua pekara ti enda ulih dikereja kitai mensia. Nya alai, ari nya tadi kitai mayuh deka belajar ba senentang tiga pekara ba utai ke disebut kitai ari Bup Isaiah tadi. Pertama iya, ayat pertama nya pulai baru ba kangau Allah Taala dalam Iya ti nemu semua utai. Ti nya Tuhan kitai tu enda iya Maha Tau. Manga maha mengetahui jaku Melayu. Omni science ku orang putih sepiak nya. Iya ti pemadu bekuasa tauka kumbai kitai nya omnipotent. Iya mega nya tadi kitai belajar ari cherita Adam mega ba bup Pemungkal tiga ayat semilan. Allah Taala nemu endur Adam, nemu endur seduai Hawa. Meh seduai ke udah ngereja penyalah. Seduai belalai. Jalai mensia dua iku tu ke terubah iya digaga iya. Terubah iya ditempa iya. Allah Taala Allah Taala ngangau laban nemu seduai iya udah ngereja utai ti enda betul. Peda apai seduai nya kereja seduai ti udah salah. Seduai iya belalai tang Allah Taala nemu dini endur seduai iya. Nya alai iya ngangau. Nya alai ari bup Bup bukai ti meda ke beratika ari bup John sepuluh ayat 14 enggau 15, Jesus udah madahka iya ti nyadi pengibun bedus ti ti manah enggau ti badas. Nya iya ngelala semua bedus iya. Bedus iya mega ngelala iya. Baka Jesus endang Anak Allah Taala, iya ngelala Apai iya lalu iya enggau Apai iya sama sama diri sama diri, sama bekelala seduai. Kitai nemu Jesus mega udah ngelala. Kitai nya iya nyerahka nyawa. Jesus empu tegal kitai. Laban kitai tu ti dikumbai bedus iya meh kitai tu. Nyadi iya nemu kitai siku-siku. Nya alai kedua iya tangkir ari nya baruh ngagai Isaiah 43 ayat tiga. Dalam kangau Allah Taala kitai udah meretika iya ti ngembuan pengudus. Meh nyebut ayat tiga laban aku tu Tuhan Allah Taala kita. Allah Taala kita ti disembah orang Israel ti kudus ke ngelepaska kita. Menyadi alam Tuhan Jesus nya amat tadi ti udah amat madahka reti ngagai kitai iya ngangau ngambika kitai ditebus iya lalu dituchi iya dalam pengidup kitai. Terus ngagai empat ayat ketujuh nyingkang ayat mimit dia sida endang nembiak aku ku iya lalu aku udah ngaga nempa sida kena ngemuliaka aku. Reti nya, menyadi dalam Tuhan Jesus, Allah Taala deka ngaga kitai sebaka enggau Iya. Selalu disebut kitai ba pelajar orang ngagai kitai, kita patut nyadi orang Kristian serupa Kristus. Sebaka enggau Kristus sama ba bup Jeremiah 18 ti kitai macha ari satu ngagai 11. Nya kedua iti pekara. Nya ketiga iya, dalam kangau Allah Taala nya ti bempu kuasa. Ti mulia, ti dipebasa. Reti iya tadi, Allah Taala kitai tu dalam kedaulatan Iya. Iya enda dipebasa ka laban Iya ukai semina nyadi tuai tang Iya nyadi Petara ti disembah kitai nya, dimuliaka kitai. Allah Taala bisi hak penuh dalam tiap-tiap iku kitai laban kitai endang udah nyadi nembiak tauka nyadi anak Iya. Dia tadi kitai meda rumusan reti nya tadi, Allah Taala empu. Semina kuasa Iya bempu semina semua kuasa lalu Iya enggau kitai dini-dini endur kitai Iya bisi enggau kitai. Nyadi Jesus Kristus ti udah nyadi anak Iya udah nurun ke dunya tu nyadi pengelepas nyadi keselamatan kitai udah besemaya mega Iya deka nyereta kitai dini-dini endur kitai dini-dini maya nya. Matthew 28 ayat 20 ba ujung da kitai berati ke ba bup kudus kitai. Nya Allah Taala ngangau ka kitai tegal kitai ti amat berega ba ati Tuhan. Isaiah 43 ke empat bagi ke empat. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus kitai udah belajar ke ari kangau Tuhan ba pengidup kitai nya alai kitai patut meri ngagai iya utai ti dikemisi kitai. Apa yang kita ada, apa yang kita miliki, kita harus serahkanlah kepada Tuhan. Laban mayuh tegal, mayuh reti ba pengidup kitai laban iya udah ngena kitai ngereja pengawa nitih peneka iya. Kitai tu menyadi dalam Tuhan Jesus udah sebilik sepenaik enggau iya, sekeluarga enggau iya. Dari semua pengawa kitai tadi enda tunda nitih peneka iya. Nya kereja kitai pengawa kitai ulih bekereja enggau luar biasa laban iya nulung kitai laban iya meri kitai kuasa mega. Nya Allah Taala udah nembuka lalu nyautka ba semua masalah kitai, semua penusah kitai, problem kitai. Iya aja endur kitai manggai ke. Nya meh pemanah iya udah bejanjika kitai. Laban iya udah ngangau, udah milih kitai nama aja pengawa kitai, nama aja kangau kitai, nama aja utai didinga kitai ari iya. Iya. Endang tetap nyereta kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus kira ka rengka ku naka tu taja pun nya pandak bendar kena kitai lemai tu tang ku arap ka nya bisi mereti mimit ba kitai siku-siku chara Tuhan udah ngangau kitai siku-siku enggau milih kitai ngereja pengawa iya di dunya tu. Kitai anang enda ingat nama kitai nemu kangau iya Dalam masa dua kali. Sekali iya ngangau tu iya ngasuh kitai ngereja pengawa ke iya. Ba kitai tu udah nyadi alat iya. Nyadi kangau kedua nya kangau kitai begulai enggau iya ninggalka dunya tu lalu di lalu diadili ka dibicharaka ba mua iya empu lalu kitai deka nerima utai ke manah. Ba kitai udah ngereja pengawa iya kitai pulai ke serega. Tang kitai ke Enda ngereja pengawa ti diasuh iya tauka ngereja penyalah ari nya kitai pulai ke endur bukai. Nyadi dalam Tuhan Jesus mai kitai besampi lemai tu. Kitai pun sama enda ke pala kitai meh kitai sama besampi. Allah Taala Apai kami ti di serega Tuhan Jesus. Ti udah sama-sama enggau kami. Meri besai kami Tuhan ngagai nuan. Besai terima kasih. Tegal pengerindu nuan, tegal pengasih nuan ti udah meri ke kami. Semua utai dalam pengidup kami. Keselamatan kami. Lebih agi dalam pengerai kami. Dalam pengidup kami. Ba tubuh enggau roh kami. Enggau semengat kami. Terima kasih Tuhan. Nuan udah ngangau, udah milih kami semua. Dalam pengidup kami ngereja pengawa ke nuan. Ngagai kami dulu datai ngagai nuan minta ampun. Minta nuan nyuchi meresi ke pengidup kami. Ngambika semua utai ke idai tebus nuan dalam pengidup kami. Kami ulih ngereja pengawa nuan ngena kuasa udah diberi nuan. Terima kasih apai malam tu. Sekali agi kami besampi semua raban-raban kami taja kami enda ulih begulai belajar tang kami pechaya nuan tetap bisi diri nindur kami. Dini dini endur raban kami di bilik di penaik tauka di sebarang endur kami nemu nuan enda bisi nyereta kami. Nyadi apai sekali agi kami besampi ke dunya kemaya ditu ke penuh laban penakut penuh laban utai ke enda diketala enda ditemu kami ti ka ngaga masalah ka ngereja pengidup kami deka enchuri pengidup kami. Nyadi kami besampi apai ngena kuasa mulia ari nuan awakka kami ngetas. Enda nuan empu ngereja pengawa nya enggau kami ngemuntan ke semua pengawa penyakit baka reti covid 19. Wak ke nadai ulih negu ngachau pengidup kami. Laban kami udah di bungkur udah di tuchuk nuan ngena kuasa darah suci anak nuan Jesus Kristus. Nadai utai ulih ngachau ngeregau kami, nadai utai ulih negu pengidup kami laban bekuasa ari nuan. Ba pengidup kami udah diberi ngagai kami tadi udah lepas bebas ari semua penyakit. Terima kasih Tuhan, terima kasih Jesus. Ba ke nuan mega merekat ke semua raban-raban orang ke ngereja pengawa maya hari tu ngereja pengawa kena kami nagang utai ke enda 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 manah tu nya penyakit covid 19 tu. Ngagai bala lutur ngagai bala semua orang ke ngereja pengawa ti nagang pengawa tu sida iya. Nyerah nyawa diri ngereja pengawa tu. Tang kami nemu nuan nyereta sida mega merekat pengidup sida mega. Terima kasih apai malam tu. Besampi kami udah diberekati nuan ari semua jaku ajar kami malam tu. Kena kami meri besai terima kasih. Puji mulia ngagai nuan Jesus Kristus. Nya alai Tuhan kami besampi kami udah diberekati semua malam tu. Kami minta semua tu dalam sampi kami. Semina di dalam nama Jesus. Juruselamat serta Penebus kami. Amen. Haleluya.